Palabra di Dios ta bisa den Éksodo diesinku vèrsikulo dos, Señor ta mi fortalesa i mi kantika, i El a bira mi salbashon. E ta mi Dios, i lo mi alab'é. E Dios di mi tata, i lo mi glorifik'é. Laga nos resa. Señor Dios, ata mi aki awe bo dilanti. Pruebanan ta bini un tras di otro. Mi a ripará ku ki ora ku mi ke biba mas serka di Dios, mi ta haña mi den menasa òf lucha. Ki ora ku mi disidí di bai iglesia, un kos ta sali diripiente. Ki ora ku mi disidí di dediká mi bida mas na Dios, algu ta sali inesperá pa tumba mi. Yuda mi, Señor. Mi ta wòrdu persiguí pa mi fe. Bo palabra a primintí mi awe. Señor ta mi fortalesa i mi kantika, i El a bira mi salbashon. E ta mi Dios, i lo mi alab'é, e Dios di mi tata, i lo mi glorifik'é. Bin yuda mi den nòmber di Señor. Esaki ta nos orashon awe. Amèn i amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.